Dui lambor language. Tin lambor culture. Ta ifor ti, ta ifor ti. Ei endilla gorí zodi onora foródde tákile beggín fori faribá. I, i, ziyán, ze i fore, zeror awaz diyar, Arabir mazé uggwá zer asé de, zeror awaz diyar, zeror awaz dóilla, i faribá ye ki de? Awaz de beggín la hone dóilla no. Zuban hoóde Arabir zuban loi, aró zuban loi dóilla no. Kintu híbar dóilla gorí de, fottek kánor mazé hone dóilla no óibo. Bec bák aksoriyotor mazé dóilla. Tóile ibáye añárar zibá Arabir mazé añára ifor zer foijjí, zeror awaz dibo. Zer hoóde ibáye ziyánottú neile jinis yíanore báñge. Zer mani báñgi felon bóle. Kasra. Al kasra bóli hoó Arabir mazé, báñgi felon. Tóile ze ibá ifor zibá asé, ibáye galottú neelaibar fúañti galore báñgibo hámaka só. A ifor i gal hámaka áñce fán no, zeto áñce fán gorí neelibo, héto zeto báñgi aró neelaiba galore, héto iforor abas cúndor gorí neelibo onorattú. Saf gorí neelibo. Aforore foribar cót zeto tuáñra gal kúli, ekka ekka gal kúli foitto saiba, héto aforor abas saf gorí neelibo. Afor loi aró ofor loi aró kessú mucaba asé. Bec giya ek dhoilla mikká honó uggwá zagar mazé. Hétolla aforore bec bák gal kúli foille, aforor abas cúndor gorí faiba. Iforore zodi tuáñra gal báñgi aró foille, iforor abasore tuáñra cúndor gorí faiba. Tóile ehón añára ifor loi aró 250 hórufor fori saile, sai lekí di dehe mozin, aró hórufa zodi inore zodi fori sai.